Мӕнӕ ахӕм стыр галуантӕ нӕу, фӕлӕ цы у, хой у сыгъдӕг зӕрдӕйӕ конд, нӕхи хъиамӕтӕй. Сӕйраг у адӕймаг йӕ цард кӕимӕ баиу кӕна, уый уымӕй ӕвӕсмойнаг куы уа, уый у сӕйраг царды. Фӕсмон нӕ кӕнын. Адӕймаг хъуамӕ йӕ къӕхтӕ даргъ кӕна ӕмӕ йӕ хуыссӕн куыд амоны йӕ сынтӕг. Мидӕмӕ ма нӕм рахизут, ма цыд пълан дӕм и, куы ницы зыдтон ӕппын. Дзы дидинджытӕ бирӕ. Дӕхӕдӕг уарзыс тынг дидинджытӕм? Мӕхӕдӕг уӕдӕ сӕм чи зилы, адон дӕр уайтагъд дзӕбӕх ракалынц, стӕй та уже куы фӕвӕййы сӕ дуг, уӕд та сӕм алкӕмӕ, алцӕмӕ дӕр зилын хъӕуы. Ӕмӕ ахӕм ӕвзӕр рӕстӕг уыдис мӕнӕ къӕвдатӕ, цыдӕртӕ ӕмӕ мын ныффыдындтӕ кодтой. Афтӕ уыдис, афтӕ ма мӕм даже хозяйство дӕр хорз уыди. Ӕртӕ хъуджы дӕр нӕм уыди. Аивады куыст дӕр кодтон, уыдонмӕ дӕр зылдтӕн, алцыдӕр. Афтӕмӕй нӕ иу ахуыдтой Шамилимӕ искӕдӕмты мӕ уже цӕуын хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд иу нӕ уагътой. Мӕ иу рӕстӕджы Шамил афтӕ зӕгъы, уӕ низтӕ бахӕра уе знаг. Афонмӕ нӕ мад хизӕнӕй ӕрцыди, мӕ цӕуын хъӕуы. Мӕ дам, уӕ мад хизӕны цы кусы? Нӕ хъуг, нӕ хъуг уый бинонты мад у. Фӕлӕ ӕртӕккӕ цы мӕ ӕнӕниздзинад дӕр фӕцудыдта, Шамил дӕр мын нал и. Ӕмӕ ма цы уӕртӕ ма кӕрчытӕ уӕддӕр дарын. Зӕгъын, хӕдзарӕй уадз ӕмӕ уасӕг уӕддӕр уаса. Ӕмӕ уый дӕр цыма мӕнӕ бамбӕрста, уыйау куы ахизын йӕ цурмӕ, уӕд йӕ хъихъхъырийӕ не нцайын байдайы, ассурынӕй ме бакӕнын кӕмдӕр. Афтӕтӕ. Уый хъӕуы цард, зын цард у дӕумӕ гӕсгӕ? Адӕймаг кусын куы уарза, уӕд зын нӕу. Хъуамӕ адӕймаг куса, йӕ цӕхӕрадоны алцыдӕр мӕн дзы ис. Ӕрмӕст картоф нӕ ныссагътон, уымӕн мӕ аууонгонд у. Фыццаджыдӕр сты, уӕд мӕнӕ уыцы хъӕндилтӕй афтӕ свӕййы мӕ алцыдӕр сафын байдайынц. Рӕстӕг кӕм райсыс, уыйбӕрц кусгӕ дӕр кӕныс алы бон, уыйбӕрц куыд? Райхъал вӕййын ӕз иуӕй хатт ӕртӕ сахаты вӕййы, цыппӕрӕм сахат. Афтӕ ракӕ-бакӕ. Стӕй цыппар сахатыл сыстын, фондзырдӕгыл рахизын цӕхӕрадонмӕ, райсомӕй уыцы дзӕбӕх сатӕг вӕййы, аууон, акусӕн дзӕбӕх, ме уӕнгтӕ дӕр срог вӕййынц. Вот это ой мӕнӕн пайдайы хос у. Йӕ рал адӕймагӕн дӕр афтӕ у. Фӕлӕ иуӕй-иуты нӕ фӕнды змӕлын. Ӕмӕ куы баздӕхын вӕййы ма авд сахаты. Горӕты дӕ нӕ фӕнды цӕрын, никуы дӕ фӕнды? Ну, йӕ кой дӕр мын бакӕ. Нӕ уарзын ӕз горӕты цард. Хъӕуы мидӕг мӕнӕ иу рӕстӕг цы рауайа ӕмӕ кӕнӕ уӕлӕ йӕ балкъоны цы абада, цы рхуысса, ацы уавӕртӕ дӕр ой дӕр иу секци таргъ у. Мӕнӕн мӕ фыд чи уыди, уый уыди зӕхкусӕг ӕмӕ уыди кусӕг тынг, хӕдзар фос дӕр дардта, алцыдӕр, стӕй тыхджын уыди. Сидзӕрӕй схъомыл и ӕмӕ йӕ бон зыдта ӕмӕ йын дыууӕ хойы уыди ӕмӕ уыдон дӕр уый дардта. Афтӕ ӕмӕ уымӕ кастӕн, ӕмӕ мын цума зӕгъын нӕ хъуыди. Дыууӕ хо ӕмӕ фсымӕр уыдыстӕм, хо мын нал и, фсымӕр уӕртӕ Джызӕлы цӕры. Ӕмӕ уый йӕхи ирхӕфсынӕн рӕстӕг тынгдӕр ардта, фӕлӕ мӕнӕн цума зӕгъын нӕ хъуыди. Фыд цы куыста, кӕнӕ мад, балӕууыдтӕн-иу, мӕ мӕнӕ де уӕхск куыд бадарай уӕзмӕ, афтӕ архайдтон. Ацы хатт ӕй освежить не скодтон, марафетыл не скодтон, фарон ӕрынмӕ баззад. Ирон чындз нӕ? Кӕннод ӕмӕ пъамидортӕ уже куы сырх фӕкӕнынц, уӕд эти сороки их так клюют. Ма дын феххуыс вӕййы ацы Уӕдӕ уымӕй тӕрсгӕ кӕнынц. Мӕхӕдӕг дӕр дзы куы фӕтӕрсын виппайды куы рбацӕуы. Цард афтӕ цыдӕрхуызон сымтъеримӕ адӕймаг кӕй аххосджын кӕна, уымӕн кӕнӕ сӕ дуг йӕхӕдӕг афтӕтӕ кӕны, кӕнӕ кӕстӕр хистӕрӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕгъдау нӕ кӕны, цыдӕрхуызон ӕви сӕ нӕ зонын. Фӕстаг рӕстӕг Хер мӕнӕ нӕм цы гъдӕуттӕ уыди ирон адӕмыл, ирон ӕгъдауыл хӕст куыд уыдыстӕм, уыцы гъдӕуттӕ дзы нал и. Херыз мӕнӕ нӕ сыхӕй дзурын. Уымӕн ӕмӕ хистӕртӕ чи уыдысты, хер ма мӕнӕ иу ӕртӕ цыппарӕй сыхы мидӕг дзырддзӕугӕ Шамилы хуызӕттӕ иу ӕртӕ уыдысты. Ӕмӕ сӕ иу дӕр нал ис. Ӕмӕ куыддӕр кӕрӕдзи ӕмбарындзинад куыд ӕмбӕлы, афтӕ нал уыди, фӕлӕ сын хӕлтӕттӕ нӕ кӕнӕм. Нӕу исты хъуыддаг, уӕд фезмӕлынмӕ тынг рӕвдз сты алы хъуыддаджы дӕр, цины хъуыддаджы дӕр, зианы хъуыддаджы дӕр. Ацы хӕдзары баулӕфӕм зӕрдӕрухсӕй, ӕдасӕй. Нӕ тӕрсӕм, нӕм исчи дуар ӕрбахойдзӕн, цыдӕр давӕггагӕй сарӕзтат. Нӕхи хъиамӕтӕй фылдӕр нӕхи къухты тых. Уыдис нын уарзон хӕлӕрттӕ дӕр. Сӕ бон кӕмӕн куыд уыди, афтӕ ӕххуыс кодтой. Иу художник дын мӕнӕ ныв скодта. Уӕлӕ иннӕ дӕр лӕгты дзуар йӕ хорзӕх уӕд. Уый дӕр художник конд ныв у нӕ юбилейно. Уӕлӕ уыцы лӕг кусӕг хуыз, уый та уыдис фестиваль ӕмӕ лучшее исполнение мужской и женской роли. Цины хъуыддаджы Шамилимӕ алы ран дӕр рӕсугъд кодтам хъӕлдзӕгдзинадӕй. Уый уымӕн нысан у, мӕнӕ алы ранмӕ дӕр агуырдтой фарст. Нӕхиуыл нӕ ауӕрстам, цӕмӕй барӕсугъд кӕнӕм. Стӕй мӕнӕ ӕхцатӕтыл куыд кусынц, афтӕ мах никуы хастам нӕ сӕрмӕ, уый нӕм худинаг касти. 60 азӕй фылдӕр кусын ӕз аивады. Театрӕй ацыдтӕн пианинойы фабрикӕмӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй мыл фембӕлди режиссер Мӕхъиты Валодя ӕмӕ нын ӕххуысгӕнӕг театры роль ахъазынмӕ. Бузныг уын уӕ куыстӕй. Знон скодта Ларисӕ тынг рӕсугъд мероприяти ӕмӕ йын дзурын бузныг мӕнӕй ам коллективы. Хъыгагӕн, сӕйрагӕй мын чи уыди, мӕ цардӕмбал нал и, ӕмӕ мын зын у, фӕлӕ уӕддӕр цард цӕуы ӕмӕ фарн хӕссы, цы гӕнӕн и. Табуап сисӕггаг. Ӕмӕ цай рӕстӕг ӕрбахызтыстӕм, тынг хорз. Медаль во славу Осетии. Скодтон мӕнӕ уыцы мӕхъхъӕлимӕ мӕнӕ уыцы хабӕрттӕ нӕм уыдысты. Уӕд-иу телевизормӕ кӕсгӕйӕ кабардинкӕтӕ автоматтӕ се ккой, афтӕмӕй-иу кафгӕ дӕр кодтой. Мӕнӕн ахӕм бӕллӕхтӕ уыдис, иудадзыг цыди. Ӕмӕ афтӕ зӕгъын, уыдон куы кӕнынц уыцы диссӕгтӕ, уӕд мах цӕуылнӕ хъуамӕ балӕууӕм, кӕм хъӕуы уыцы ран, кӕм хъӕдгом бабӕттӕм, кӕм цӕмӕй, афтӕмӕй казачествомӕ бацыдысты ӕмӕ скодтон женский взвод. Мӕ уыдтӕн командир женского взвода. Мӕнӕ адон мӕхи къухӕй конд сты. Ӕртӕккӕ къухы митӕ бирӕ нал кӕны, афтӕ ӕнхъӕлынц, нал хъӕуынц уыдон. Фӕлӕ уый куыннӕ хъӕуынц, мад йӕ сывӕллонӕн йӕхи къухӕй дӕлӕ ахӕм гыццыл цыдӕр дзабыртӕ скӕна, уыдон уӕлдай хъарм дӕттынц. Ӕмӕ архайын, цӕмӕй ма ферох уой, бынтондӕр ма ныууадзой. Кӕстӕртӕн дӕр сӕ ӕвдисӕн сывӕллӕттимӕ фӕкусын, конкурсты мын Амыраны рухс алаз дӕр хайад фӕисынц ӕмӕ мын райсынц фыццаг бынӕттӕ. Адӕймаг сценӕйыл дарддӕр хъуамӕ цы зоны, уыдон адӕмӕн ӕргом кӕна, сывӕллӕттӕн сӕ амона. Кӕннод бынтондӕр рох кӕнынц, нӕ мадӕлтӕ цы митӕ кодтой, цы хорздзинӕдтӕ сӕм уыд, уыдон. Бауырнӕд дӕ, хердӕлӕ уым цас куысти. Ӕмӕ мын цыдӕр ӕхсызгондзинад фӕдӕтты. Цыма мӕ нӕ лӕггад кӕнын зӕдтӕн ӕцӕгӕйдӕр. Ӕмӕ мын фӕллайгӕ дзы нӕ кодтон ӕмӕ нӕ кӕнын. Фӕлӕ зӕрдиагӕй сӕ уыцы куыст кодтон ӕмӕ кӕнын. Ацы зал мын ӕппӕтӕй зынаргъдӕр у. Уымӕн ӕмӕ ацы сценӕйы мӕ тӕккӕ хъаруйы куыддӕр ӕрыгондӕрӕй, уӕд дзы мӕ цардӕмбал Шамилимӕ бирӕ рӕсугъд обрӕзтӕ скодтон ӕмӕ баззадысты мӕ зӕрдӕйы. Фылдӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы мӕнӕ адӕймаг уже адӕмы размӕ сценӕмӕ куы рахизы, уӕд цыдӕр уӕлдай хӕсджындӕр у, цӕмӕй рӕсугъдӕй равдиса адӕймаг, кӕй сурӕт райста, уый у. Нӕ адӕм уарзынц адӕмон театр. Иу хъуыддагӕй амондджын нӕ дӕн, ӕнӕуи иу хъуыддагӕй та дӕн амондджын. Амондджын уымӕй нӕ дӕн, мӕ нӕ хӕдзары кӕстӕртӕ кӕй нӕй. Уый алы адӕймагӕн дӕр у йӕ хъӕздыгдзинад, йӕ циндзинад. Ӕмӕ мын уӕлдай зындӕр вӕййы, Шамил ахӕм циндзинад кӕй нӕ бавзӕрста, афтӕмӕй кӕй ацыд ацы дунемӕ. Мӕ уым дӕр нӕ зонын, мӕн аххос ус у, нӕ зонын. Мӕ гыццыл ӕрмӕ уӕззау куыстытӕй мӕхи никуы аиуфарс кодтон. Фермӕ нӕ хӕдзар аразгӕ дӕр ацы къуымтӕ цас сты, фӕлӕ уӕддӕр махӕн зын аразӕн уыдысты. Ӕртӕ азы та Уырысмӕ кусынмӕ ацыди. Акодтой уӕ стройкӕтӕм. Мӕ мӕ иунӕг хатт дӕр иунӕгӕй никуы ныууагъта хӕдзары. Кӕй мӕ дзы хъуамӕ уай? Мӕ сбынат кодтой, уже бынат уыд, мӕм иу телеграммӕ радта ӕмӕ-иу ацыдтӕн. Ӕмӕ кодтон уым повары куыст сын кодтон, бон ӕртӕ хатты хӕринаг кӕн. Мӕ куыстӕн дӕр мын аргъ кодтой, фӕлӕ уый, уый дзурӕг ӕмӕ ӕнӕмӕн никуы фӕрӕзта. Никуы, фӕлӕ йе рфӕразы ӕнӕмӕн кӕм-иу. Дыууӕ адӕймагы куы фӕцӕрынц, уӕд фылдӕр ахӕмтӕм рауайы хӕдзары хъаугъа дӕр ӕмӕ тыхст уавӕры чи вӕййы, сӕ авналӕнтӕ сӕхивар куы нӕ вӕййынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иуӕй-иу хатт фыртыхстӕй кӕрӕдзимӕ тызмӕгӕй дӕр сдзурынц. Фӕлӕ ахӕм исты ныхас-иу куы рауад, иуы иу фӕнды мӕн афтӕ саразӕм, иннӕйы та афтӕ нӕ фӕнды, уӕддӕр-иу тызмӕгдзинад бирӕ нӕ хаста. Фондз минут-иу нӕма рацыд, афтӕмӕй та уже уыцы фӕлмӕнӕй адӕймагмӕ сдзырдта.